Brad Soren, Brad Soren. Si Brad Soren, you know. Brad Soren. Malayo pa po kami. At sa bola pa po kami. At sa bola po kami. Joke lang po lang. Matagal na po namin hinihintay kayo, Brad. Magpahinga na siya. At sa bola, mamalaki. Yan si Brad Soren, no? Yan Brad Soren. Salamat po sa Diyos. Ambus na. Trio tayo kate. Salamat po sa Diyos. Si Sis Shepa, ito po yung ano namin. Uy, si Sis Shepa. Si Maribel, ayun cellphone mo na kay Grada. Kakote. Ayun na sila po. Sama po. Salamat sa Diyos. Brad Soren. Ayun na. Brad Soren, yan po. Ayun na.